Dırod, har vaxtın bə xəy, rujin ruşin, ğurbinə təmoşəkon, hurmətinə tolışon. Imruj 20 fevral 2026-minə sori, çımı nəvon omən mıni de beynəlxalq moə zıvoni ruji təbrik karde. Şımə zındəşon ki, 20 fevral dıno har vırədə beynəlxalq moə zıvoni ruje. Əmənən tolışimon, əmənən ıştə ın ruji bənə vey yolə təntənə qeyd kardəmon, çumçıko əmənən ıştə moə zıvon vey pidə, ıştə moə zıvonədə qəp jəy bəməro vey xoşe. Çımı nəvonən ımruj omən bəşmı sə qırdə bən, həm mıni təbrik kardən, həmən şıməni təbrik bəkən. Pidəme dı-se kəlmə çı moə zıvoni, çı idi bınəvrə həxədə qəp bıjənım. Ə id 1952-minə soriku bino bə. Bə vaxti ki, Banqladeşi Benqal şəhrədə ıştə moə zıvoni bə rəsmi zıvon eğande səbinə bə kuçon beşə tələbon dılədə ço qılə tələbə şəhid be. Əve 1999-minə sori noyabrə manqədə YUNESKO ın ruj, yəni 20 fevral, dınyoədə beynəlxalq moə zıvoni rujış qeyd karde. Əmənən çəmə zıvonən zındəşon ki, ımruj de vey yolə təhlukədə və mandə, marde təhlukəye. Əve əmənən bəpe bəştə moə zıvoni çok dəçikəmon, bəştə nəvon, bəştə fərzəndon ıştə moə zıvoni umuton. Əve əmə ımruj həm de moə zıvoni ruji şıməni təbrik kardəmon, həmən ki ımruj bə har vırə dınyo bəyan kardəmon ki, əmə hestimon, çin bəpeştən bəbemon. Bı səbəbən ımruj hozı bə de deştə hədiyə bəşmə vindemon omə çımı nəvon, pidəşon ıştə təbriknomə bırosın. İminə sıxani doydəm bəştə yolə nəvə bə Mahmud Səfərzadə. Mahmud Səfərzadə Boku şəhrədə 194 numrəni məktəbi həştminə sinif şaqirde. Mahmud, sıxan şıməku. Şıməni təbrik kardəm. Məzahir Bidar, tolışi məvo. İton dıyoy, iton bande, bılbıl bılbıli bəvanqe, vişəş dıli piyəranqe, bor, beş bə tolışi məvo. Zəmini maç kardə həşi, lınq kandənin qətən kəşi. Bo behişti iyo vəy məşi, bor, beş bə tolışi məvo. Dəvardəyon soləx bıkaş, edoə kitobon to akaş, ruşni əqə tokı nıkaş, boy, beş bə tolışi məvo. Reçinon bə çəş dəvəştən, bə huri mələki oştən, Bidari qəpi marıştən, boy, beş bə tolışi məvo. Afərin! Boən beşən bə tolışi məhol. Sıxani doydəm bə Ahu Səfərzadə, Boku şəhri 194 numrəni məktəbi çominə sinif şaqird. Şıməni təbrik kardəm. İrqə tolış, tolışə can. İyəndısə iqidin, bo deşməni parçinin, bənə həzin Babəkin, çəmə tolışə can. Konco jidən nom noydən, vətəniro con doydən, har co sədik piyədən, çəmə tolışə can. Bə yəndı çok peməndən, yəndı peştə dəməndən, hejo sıxan xıbənd bən, çəmə tolışə can. Ni şıməko tars nələz, çəmə səon kardə bəs, bə şımə sər çəvon məs, çəmə tolışə can. Afərin, bobon bəşi sər çəvon bəs, sepas. Sıxani doydəmon bə Mehdi Səfərzadə, Boku şəhri 194-minə məktəbi çominə sinifi şaqird. Şıməni təbrik kardəm. Mirfəyaz Dikməkani, xosə tolışə zıvon. Ha xəlği nişon heste, har honi səvon heste, çəmənən ıştə zəmin, ıştəni zıvon heste, çəmə tolışə zıvon. De həzo soron omə, səri sof rəsə bəmə, bəçi bəpeşt oməyon, bəpe vırəsodəmə, çəmə tolışə zıvon. Nıznoş ıştə zıvoni, hiç ki tıni əzıni, çı conəvon dılədə, oşko kardedə tıni, çəmə tolışə zıvon. Yaşə. şəhəro jə dıyo, tolış be məkən iyo. Har vırədə de ğurbi, tı qəp bıjən bıjiyo, çəmə tolışə zıvon. Afərin. Əhsən. Isətən sıxani doydəm bə Rıza Səfərzadə. Rıza Səfərzadə çı 194 numrəni məktəbi sıfırıminə sinifi şagirde. Şıməni təbrik kardə. Əlofsər Məcidov. Vəçə. Çımı rəsnə vəçə, tı boy çı bando eşi, moə omə bə təvlə, bıvot çəytono obışi, livə bəvəm az bə tı, bə haştinən yol bəbeş, boy tı norohət məbi, i ruj dı bızon bəşeş, əvəsoron nez bedə, kəfşən bəşeş bə çardeş, bə çınqo tı quş nıdəş, ım zımıston bəmardəş. Afərin, afərin. Hurmətli tamşəkon, əyən bıvotım ki, çı Rıza müəllim bəy hərdən məktəbədə votə şeer bıvot, əv votə ki, az tolışiyən bənim şeer vote. Müəllimən bıvotə, bəvot. Isətə qıləyən yo çəmə mehmon heste, ımən çımı bəyənə nəvəye. Çəy nomən Əliye, Əli bala, çı Lanko nomə. Əli bala, tınən qılə şeer bıvot, bir dənə şeer de baba üçün, bəştı bıvot. Dur. Şeer de. Qorxma, utanma, mənim bala, bəşt. Ay, sağ ol. Baba, deynən, deynən. Baba vatəti. İ çəkəndi, çı Əli yodo beşə. Dastəkə bıkən bə Əli ro, dastəkə bıkən. Çı yodo beşə, i çəkəndi. Təşəkkür kardəm bə şımə həmmə, səpasdom ki, bəmə quşon doy, əmənən oxoydə pidəmone ki, de xori şıməni həmmə təbrik bıkəmon. Tolışi zıvon, baba zıvon, nənə zıvon, inə zıvon, şinə zıvon.